إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على البشير النذير والسراج المنير، حبيب الحق وشفيع الخلق، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، къардашлар, артыбызгъа бурулсакъ, гетген оьмюрюбюз бир гюн йимик, алдыбызгъа къарасакъ, етишип гелеген ажалыбыз гюн сайын. Ортасында бизде гетген оьмюрюбюзден тергев алып билмейген, етишип гелеген ажалыбызгъа гьазирлигибиз гёрмейген. Къардашлар, оьлюм герти затланы лап да гертисидир, дюнья ялгъан затланы лап да ялгъаныдыр. Оьлюм тенгдир пачагъа да, туварчыгъа да, байгъа да, пакъыргъа да, уллугъа да, гиччиге де. Азраил малайик алайгьиссалам гьеч биревге хатир этмейдир, оьзюню ажалы етишген сонг. Китапда бар, Давут пайхаммар алайгьиссалам уьйню бегитип, бегилген уьйню ичинде ибадат этип тура болгъан. Муну уьстюне гелген Азраил малайик. Бу бегилген эшикде булан бу адам нечик тири къалды деп, адам суратда гелген. Бу сорагъан: «Сен кимсен?» – деген. О айтгъан: «Мен пачалардан къоркъмайгъан, къалалар мени сакълап болмайгъан, гирме къоймай, мен рушват алмайгъан гишимен», – деген. О заман айтгъан Давут пайхаммар алайгьиссалам: «Буса сен Азраил малайиксен, мен оьлюмге гьазир тюгюл эдим чи», – деп. О заман Азраил айтгъан алайгьиссалам: «Палан хоншунг къайда?» – деген. Давут айтгъан: «Оьлдю», – деген. «Палан къардашынг къайда?» – деген. Давут пайхаммар айтгъан: «Оьлген», – деген. Азраил малайик айтгъан алайгьиссалам: «Шолар сагъа таман тюгюлмеди, сагъа оьлюмге гьазирлик гёрмеге, шо сени хоншунг оьлмеклиги де, къардашынг оьлмеклиги де, шолар сагъа таманлыкъ этмеймеди оьлюмге гьазирлик гёрме?» – деген. Къардашлар, бугюн биз эркин, ярыкъ уьйлерде, йымышакъ тёшеклерде ятабыз. Тангала къарангы тар къабурда, къатты топуракъда ятагъаныбызны унутабыз. Бугюн биз кёп харж этип, уьйлер ишлейбиз, уьйлени безейбиз. Тангала даим барып туражакъ уьюбюз, къабурну къурмагъа да, беземеге де унутабыз. Ва амма биз унутгъан булан къабур бизин унутмай. Къардашлар, бизге акъча тарыкъ болса, биз акъчасы кёп адамгъа барабыз, борчгъа бер деп. Биз аврусакъ, докторгъа барабыз. Биз бир гьакимге къуллугъубуз болса, гьакимден битеген, шогъар барабыз. Оьлме бакъгъанда кимге барарбыз? Акъчасы кёпге барарбызмы? О да оьле чи. Докторгъа барарбызмы? О да оьле чи. Гьакимге барарбызмы? Ол да оьле чи. Амр ибнул Ас радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы, Египетни гьакими болгъан. Бу оьлмеге оьзюню заманы гелип, жан макъамгъа етишген заманда оьзюню сакълавчуларына айтгъан: «Мени оьлме къоймагъыз», – деген. О заман муну сакълавчулары тамаша болуп айтгъанлар: «Яри, сенден шу сёзню биз эшитербиз деп эсибизге гелмей эди. Биз сени оьлме къоймай сакълап болабызмы?» – деп. О заман Амр ибнул Ас айтгъан, радияллагьу ангьу: «Шо саялы тюгюлмю дагъы мени айтагъаным, Сиз мени оьлмей къоймай болмайгъаныгъыз саялы тюгюлмю? Нече де авлия иш этгенмен, сизин сакълавчулар этип сакълап. Муна гьали магъа оьлюм гелди, бир зат да этип болмайсыз. Шо саялы айтаман. Нече де къоччакъ улан болгъан экен Али радияллагьу ангьу, деп айтгъан Амр ибнул Ас. Оьзюню паш этип айыргъан заманда Алини, огъар сорагъанлар: «Сагъа сакълавчулар салмайыммы?» – деп. Али айтгъан: «Мени сакълавчум мени ажалым», – деген. «Мени ажалым етишмей туруп, мени бирев де оьлтюрюп де болмас. Амма мени ажалым етишген сонг, мени сакълавчулар сакълап да болмас», – деген. Она улан чы бар эди о. Мени йимик болмагъан шо улан деп, оьзюгер оьзю айып этип, Амр ибнул Ас шуну айтгъан оьзю гечинегенде. Къардашлар, бу дюнья алдатывчудур. Къуранда Аллагьу Таала кёп айтадыр: «Ва мал гьаятуд дюнья илла матаул гъурур». Дюнья бир алдатыв матагь болса тюгюл, дагъы зат тюгюлдюр, алдатагъан затдыр деп Къуранда Аллагь кёп эсгередир. Биз, бир адамны бизге айтса, биз дюнья яшавубуз булан бир иш гёрегенде, масала, савдюгер этемисек, шону булан бир иш гёрме сюемисек, шо адам инамлы адам тюгюл, шо адам алдатып къоягъан адам десек, биз шону булан иш гёрмейбиз. Неге? Шо бизге алдатып, бизин дюньябызгъа зарал болуп къалмасын деп. Амма Аллагьу Таала герти айтагъанланы лап герти айтагъаны, Къуранда Аллагь нече ерлерде айта тура, дюнья алдатывчудур, дюньягъа алданмагъыз деп. Амма биз дюньягъа алданабыз. Дюнья бизге зарал болмасын деп, бирев айтса бизге шо алдатагъан гиши деп, ону булан иш гёрмейбиз. Амма Аллагь Есибиз айта туруп, дюнья сизин алдата деп, Аллагьны сёзюн къоюп, шо дюнья булан иш гёребиз. Дюньяны алдатыв тузакълары кёпдюр, къардашлар. Дюньяны алдатыв тузакъларындандыр: бирлерин адамланы алдата, сен гьали жагьилсен, дагъы гьали ур-сур, дюньяны юрют, аша, ич, къатын-къыз булан айлан, ай, артда уллу болгъанда тавба этерсен, дагъы Аллагь гече деп. Биревлени булай алдата. Ва амма шо адам, шо жагьил адам ашап, ичип, сюрюп турагъан, къатын-къыз булан айланып турагъан, бир гюн эшитесен, я, палан жагьил адам авариягъа тюшюп оьлюп къалгъан экен. Бугъар тавба этме заман болмады. Дюнья муну алдатды. Дюнья муну оьзюню тузагъына салып алдатып, бу намазсыз, оразасыз, динсиз гетди бу жагьил адам. Бирдагъыланы дюнья алдата. Сен гьали аврумайсан, сени савлугъунг бар. Сен гьали яшажакъсан, артда этерсен тавбангны да, артда къыларсан намазынгны да, гьали юрют дюньянгны деп. Сонг бир гюн эшитесен, шо савлугъу бар, оьмюрюнде бир де аврумагъан адам инфаркт болуп яда инсульт болуп оьлген экен деп эшитесен. Бир де аврумай туруп оьлюп къалгъан экен деп. Бирдагъыланы дюнья алдата, акъчаны артындан чапдыра туруп, гече-гюн даим ону иши акъчаны артындан. Акъчасы кёп болгъан сайын дагъы да кёп болма тарыкъ, акъчасын дагъы да кёбейтме тарыкъ. Бу адамны намаз къылма чоласы ёкъ, бу адамны дин тутма чоласы ёкъ, бу адамны Къуран охума чоласы ёкъ. Неге? Гече-гюн ишни артында, акъчаны артында. Амма бир гюн шогъар да шолай хапарсыз ажал гелип, шо акъчаны артындан чаба туруп, динсиз, намазсыз шо да гете. Шо бар да жыйгъан акъчасы шону къалгъан артындан варислерине къала. Шо варислери шогъар, шо атабызны гюнагьындан геч деп дуа да этмейген яшларына къоюп гете. Бирдагъыланы дюнья алдата, къардашлар, гьакимлик булан, гьаким шанжал булан, оьмюрюню яртысын йибере гьаким болмакъ учун. Не гьилла бар, не макру бар, не затны да этер шо шанжалгъа етишмек учун. Оьмюрюню яртысын шолай йиберип, шо шанжалгъа етише. Къалгъан оьмюрюню яртысын да шо шанжалдан тюшмесин учун, йыгъылмасын учун къалгъан оьмюрюн де йибере. Муну да ёкъ чоласы ахырат ойлашма да, оьлюм ойлашма да, Аллагьны ойлашма да. Шулай дюнья шуну да шулай тузакъгъа салып, шулай алдатып, бу талайсыз да гете. Къардашлар, иш шулай болгъан сонг, шулай шу мекенли, шу мен айтагъан зат тюгюл деп, башгъача деп айтып болагъан бирев де ёкъ. Неге, барыбыз да гёрюп турагъан, яшавда болуп турагъан затлар. Шулай болгъан сонг, къардашлар, оьлюмге гьазирлигибизни гёрме тарыкъбыз. Оьлюм шонча да хантав гелеген зат, хапарсыз гелеген зат. Оьлюмге гьазир болма тарыкъбыз. Биз бизин гьакъыллыгъа да санаймысакъ, биз бизин Есибиз Аллагьу Тааланы къулларына да санаймысакъ. Авзубуз булан «Мен гьазирмен оьлюмге, къачан оьлюм уьстюме гелсе де, мен гьазирмен» деген сёзден тюгюл тергеленеген, ишден тергелене. Оьлюмге гьазир адам Аллагьу Тааланы барлыгъына да, Аллагьу Тааланы бирлигине де инанмай чы къайдан къойсун, бир де юрегине шеклик де гелмес. Оьлюмге гьазир адам Аллагьгъа инанмай къоюп болмас. Аллагьгъа инанмай къоюп боламы? Аллагьу Таала яратгъан оьзюнден башлап, оьзюню санларындан башлап, кёклер, ерлер бары да Аллагьу Таала яратгъан затлар, оьзлени яратгъан Еси баргъа бары да къычыра тура буса, шагьатлыкъ эте тура буса. «ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين», — дей Аллагьу Таала Къуранда. Мен о инсангъа, деп айта, эки гёз этмегенменми? Мен о инсангъа тил этмегенменми, эки эрни этмегенменми, деп айта. Бу гёзлени де, бу сёйлейген тилибизни де, огъар ошагъан эрнилерибиз болсун, башгъа санларыбыз болсун, къолларыбыз, бутларыбыз болсун, буланы этген ёкъ буса, булар къайдан болгъан? Аллагьу Тааланы барлыгъына, оьзлени яратгъан Есине инанмайгъанлыгъа Аллагьу Таала шулай сорав бере Къуранда: «أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون». Оьзлер оьзлени яратгъанмы, оьз башына оьзлер яралып къалгъанмы олар бир затсыз, яда оьзлер оьзлени яратгъанмы, дей. Бу сорав о адамны токътатагъан сорав, Аллагьгъа инанмайгъан адамны. Аллагьгъа инанмайгъан адамны жавабы ёкъ бу соравгъа. О саялы о жавап да берип болмай, амма жавапсыз токътап да болмай оьзюню енсизлигинден. О айта: «Мени яратгъан табиат», — дей. Табиат, оьзю гёрмейген, оьзю эшитмейген, оьзюню гьакъылы ёкъ табиат яратгъан экен бу гишини, гёрме де гёреген, эшитме де эшитеген гьакъылы да бар. Шундан авлия жавапны дагъы излеп табып да болмас эди. Оьлюмге гьазир адам намаз къылмай къоюп болармы? Аллагь борч этген беш намазын къылмай, мен оьлюмге гьазирмен деп айтып болармы? Оьзю эшите туруп Къуранда Аллагьу Таала айтгъан сёзню: «ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين». Женнет агьлюлер соражакъ къыямат гюн жагьаннемдегилеге: «Сизин жагьаннемге не зат гийирди?» — деп. Шо заман жагьаннемдегилер айтажакъ: «Биз намаз къылмай эдик», — деп. Оьзлени жагьаннемге гийирген зат биринчилей намаздан башлажакъ: «Намаз къылмай эдик, шо саялы гирдик», — деп. Сонг артда дагъы да башгъа затланы да эсгережек. Амма биринчилей намазны эсгережек. Оьлюмге гьазир адам жумагъа бармай къоюп болармы узрусуз? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадисинде эшите туруп: «من ترك ثلاث جمعات من غير عذر كتب من المنافقين». رواه الطبراني. Ким уьч жуманы къойса узрусуз бармай, шо мунафикълерден язылар деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Мунафикъ кимдир? Мунафикъ уьстю бусурман, ичи бусурман тюгюл адамдыр. Шолардан язылар уьч жуманы барып бола туруп бармай къойгъан адам деген. Шу гьадисинде эшите туруп, оьлюмге гьазирмен деген адам жумагъа бармай къоюп болармы? Оьлюмге гьазир адам ичип болармы? Эсиртеген затны ичип де, дагъы шо наркотик буса да, шогъар ошагъан гьар бир адамны башын къакъ этеген затны къоллап болармы? Эшите туруп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадисни: «إن على الله عهدا لمن يشرب المسكر» إلى آخر الحديث الذي رواه البخاري ومسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: Аллагьу Таала сёз бергендир ички ичеген гишиге, шогъар жагьаннемдеги халкъны тинатул хабалны ичирмеге деп. Асгьабалар сорагъан: «Тинатул хабал не затдыр, я Расулаллагь?» — деп. Пайхаммар айтгъан алайгьиссалату вассалам: «Жагьаннемдегилени терлеген теридир, жагьаннемдегилени иринидир», — деген. Шону ичирмей къоймажакъ Аллагьу Таала дюньяда ички ичеген гишиге, тавба этмей, шо ичкисин къоймай, шолай оьлюп гетсе. Оьлюмге гьазир адам ялгъан айтып болармы? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан шу гьадисинде эшите туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорагъанлар: «Къоркъач адам бусурман болурму?» — деп. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Болур», — деген. Пайхаммар алайгьиссаламгъа сорагъанлар: «Бусурман адам къызгъанч болурму?» — деп. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Болур», — деген. Пайхаммар алайгьиссаламгъа сорагъанлар: «Ялгъанчы адам бусурман болурму?» — деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Болмас», — деген. Бусурмангъа санамагъан ялгъанчы адамны, амма къызгъанчыны да санагъан бусурмангъа, къоркъачны да санагъан, ялгъанчыны санамагъан. Шу гьадисни эшитген сонг да, оьлюмге гьазир адам ялгъан айтып болурму? Ялгъан айтып болурму? Оьлюмге гьазир болуп болурму? Оьзю ата-анасына тынгламайгъан авлет, оьлюмге гьазир болгъанман деп айтгъан булан не пайда, ата-анасына тынгламай буса? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан шу гьадисинде эшите туруп, Жагьимат деген асгьаба айта, радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бардым дей, сорамагъа, къазаватгъа барайыммы деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам магъа сорады дей: «Атанг-ананг бармы?» — деп. Мен айтдым дей: «Атам-анам бар», — деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Шо атанг-анангны ягъында тур, шолагъа къуллукъ эт. Ата-ананы аякъ тюбюндедир женнет», — деп айтды дей. Шо гьадисни де эшитген сонг, ата-анагъа тынгламай юрюйген авлет оьлюмге гьазир болгъан авлетлерден болурму? Ахырынчылай да, оьлюмге гьазирмен дейген адам хоншуларын инжитме болурму? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан шо гьадисни де эшите туруп, бир адам гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорагъан, бир къатынны айтгъан: «Шо палан къатын деген кёп намазы да бар, кёп оразасы да бар, ай, сюннет намаз, сюннет ораза, кёп садагъасы да бар, амма тили булан хоншуларын инжите», — деген. «Яман тили бар хоншуларына», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Шо жагьаннем агьлюдюр», — деген. Сонг бирдагъы къатынны сорагъан, оьзюню намазы, оразасы аз деген. Ай, сюннет намаз, сюннет оразаны айта, садагъасын да айта, шолай аз, ва амма хоншуларын инжитмей деген. Тили булан бир де инжитмей. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Шо женнет агьлюдюр», — деген. Къардашым, геч болгъунчагъа эс тап. Къачан болгъунча хантавлукъну юхусунда юхлайсан, къачан болгъунча гъапуллукъну денгизинде юзесен, атанг къайда, ананг къайда? Есинге къайт, намаз къылмаймысан, намаз башла, ичемисен, ичкингни ташла, башгъа тюрлю гюнагьлар этемисен, гюнагьларынгны къой, Аллагьгъа тиле, Аллагьгъа йыла. Аллагьу Таала гечмеге къарап тура. Аллагьу Таала нече де бек сюе, нечакъы уллу гюнагьлар этген гишиден де Аллагь гече. Аллагьны гечмегин алдын алып болагъан бир гюнагь да ёкъ. Не гюнагь этгенмисен де, гьали сен бугюн Аллагьгъа герти юрегинг булан гьёкюнюп тилесенг, йыласанг, Аллагь сенден гече. Шолай этмеге къара, геч болгъунча, авруп тёшекге тюшгюнче яда оьлюп къабургъа гиргинче. Сен таныйгъан нечелер тюнегюн сав адамлар бугюн тёшекде ятгъан, сен таныйгъан нечелер тюнегюн сав адамлар бугюн къабурларда ятгъан. Шолардан дарс ал, сагъа шо гюн гелгинче эс тавуп тюз ёлгъа тюшмеге къаст эт, къардашым. Аллагь тавфикъ берсин сизге де, магъа да шо оьлюмге гьазир болуп, шо оьлюмню эсибизде сакълап, Аллагь айтагъан кюйде юрюп, иман булан оьлюп, Аллагьны алдына ярыкъ бет булан бармагъа Аллагь насип этсин. Аллагь сакъласын терс ёлда адашгъан кюйде, Аллагьыбызны да унутуп, къабурубузну да унутуп, намаз не экенни де билмей, ораза не экенни де билмей, шу капирлеге ошап, пасакъ яшав булан яшап, оьлюп Аллагьны алдына къара юзлю бармакъдан бизин Аллагь сакъласын. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.